Country people, na wow, dem really talk am say this life e no balance. Na truth o. My ogbonge people, no be small thing dey happen o. Each time wey Yul Edochie wan come out for inside this thing wey im dey, na so some people go dey do something make e for no come out. Especially Juju Ekwensu no want make Yul ever get freedom. My country people, today Yul Edochie come dey somehow because of the big deal wey e hear say May Edochie wan get. Yul Edochie now come go meet im brother, come dey complain say, "See o, I dey carry una dey go somewhere. Watch this video to the." Yul Edochie come dey tell the senior bra say e no know where im dey go right now. E need help, abeg. Say because like this, e get some information wey enter im caban say like this, like this. Say May Edochie business, e get one thing wey be say her billionaire friends don dey organize. Say abeg, and that thing mean say time dey come, May no come fit, e no come fit dey see May again. Say abeg, make im help am, make e go talk to May. My people o, na im the senior bra come tell am say, you wey be say sooner or later you go change your mouth. Na im make am we no dey want make we dey put our mouth for any of your activities, because we know say whether we like am or not, very soon now you go begin dey change your mouth. My country people, na there na Yul come say no, say e no go change mouth this time. Say abeg, make the eldest brother help am. That one come tell am say, "I no go fit help you right now. Go house in 3 days time. You no perform wetin you dey perform for the media to please the media people, you can come back. Then I go help you, because like this, na you dey make things dey difficult for us to take go close to May, because May wan go, and we the families, we no want make she go. But na you, na im dey do everything wey wan make this woman take go." My country people, Yul come explain to them say as im dey, say im no know, sometimes im dey feel like to go back to im wife. Say because things dey go on wey e no understand. Say why e be say im go talk finish, just like as una dey tell am now say im go talk finish, but later im go go back to that same thing again. Say im no know. So many friends don use am take leave him. He no get friends again. Na just new new one wey him just meet for Abuja now, na dem come be him friends. Na the brother come tell am say, "You don't worry, you go home and come back after 3 days." Na so Yul take dey go. My country people o. As Yul dey go, no be small thing meet Yul o. Before I go continue with this gist, I wan first welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My country people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg hit the subscribe button, turn on notification o, so that you go dey notified anytime I drop a new update. I want to quickly say very big thank you to my old and new subscribers and to my returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. You all will never lack in Jesus' name. Amen. My people, make we enter the gist. No be small thing dey happen o. No be small thing dey happen. Yul Edochie, as he just dey comot for that place finish, my people, Yul Edochie come dey go house. The person wey drive am come, because Yul need to go catch up with flight, come tell Yul say, abeg o, him wan stop. Say him dey see person for front of the motor. Ah, na Yul come tell am say, "Somebody how?" Say him dey see person. Say abeg make e wait. He no understand. Na so the guy come park car. Yul come tell am say, "Abeg, you know say una wey be Uber driver, e get the way una take dey do something. Abeg, carry me dey go where I dey go." You know? Na him come say, "You no dey see person wey stand for there? See person wear white, na one small boy. Look am for there." Say one small boy. He say yes. Ah, na Yul say, "Ah, ah, no, I no dey see anything o." Na the driver say he dey see am o. Say the small boy dey tell him say make him park. E come say, "Ah ah, so how you take know? And how you take dey hear am say the boy dey tell you say make you park the motor?" E say e dey see am say e dey tell am make him park o. Ah ah, na him the driver come really park. Yul come dey watch am like say, "Ah ah, which kind prank be this? Abi na movie, abi na prank they wan prank me?" Na him the boy tell am say, the pikin say make you no go house, make you return. Na him Yul tell am say, "Why you no go go house?" Say the person dey talk am say make you no go that side, say make you return back. Na him Yul say, "Why you no go return back?" E say, "Tell am make e go back." Say because Saint Juju Austin don dey call him, say e come dey tell that the guy, "Abeg drive me, the person, so my woman dey wait for me for house." Na him the driver say, "Oga, abeg, e be like say you go come down for this car, because this person say, pikin wey I dey see for the front of this car now, say make you come down, make you go back, make I no carry you go where you dey go." Ah, he never see this type of thing for him life before. Na him Yul Edochie come say, "Okay, abeg, carry me go back, carry me go back." Na so the driver come say, "Okay, him go drive you go back." Yul Edochie come really go back, come call the brother for phone say, "I no fit go where I dey go again o." Na him tell am say, "Wetin dey happen?" E say a car wey him carry, the cab, you know that Uber driver now. E say yes, wey wan carry you go airport. E say yes o. E say the Uber driver say make him go back. Say somebody dey appear for in front of the motor. And the brother say, "Ah ah, what is that kind of thing? What is that?" Yul say, "No, no." Say na him make am the Uber driver. E say right now he wan go stay for hotel. Say because the Uber driver say make him go back. My country people o, na him Yul come tell am say he wan go lodge for any hotel wey him go see around. Whether the brother know anyone wey good, na him brother tell am say hotel dey there, make you go lodge. My people, e never tey. Na so that thing senior brother come call Yul say, e get one accident wey just happen for that part wey you say you dey go before. Say if you see that motor, e finish. The two person wey dey inside, they no see them again. Ah! Na him Yul Edochie come say, "Eh? Really?" E say yes. Ah! He no know. He no know. Na the brother say, "Yes o, e happen o, you no see am?" Na him Yul say, "Ah, since just dey, na since just enter this lodge, he come dey talk complain say him for don dey for inside flight, na probably don dey reach Abuja since sef. He no even know say such things dey happen." Na so, my country people o, the senior brother come tell am say na that very way wey dey take dey pass dey go airport, na this thing for happen so. Na him Yul come say he no know. Na him brother come tell am say make e no go be say na Kambili Chukwu save you so. Na him Yul say, "Hey, e fit be say na him just save my life so." Na the senior brother come tell am say, "Why e be say anytime wey we dey want to help you out, anytime when e be say we wan try to save you, when it comes to maybe we want to help you, make you dey free from Juju Ekwensu hand, something must want to happen. Juju Austin go dey look for way make e take get you. This was the same thing she do to me wey be your brother." Na Yul say, "Hey, how you take know?" I say, "Na Juju Austin na dey do this thing, because we dey plan wetin we dey plan make you and me for come back. Juju Austin dey plan make you get that kind of accident." Na Yul say, "You believe say na Juju Austin dey do am?" Na the brother say him believe say na Juju Austin, because like this na your son save you. Eh? You just dey comot for there finish, na that kind thing go happen. Wetin you for tell God if not because say that pikin come stand for the front of that Uber driver? Because na only the Uber driver na dey see am, you no see am. Na Yul say no, no o. Say he really happy o. Say he really happy. Na him brother say, "Don't call Juju Austin. Juju Austin don dey call you up and down. Juju Austin, like right now, she dey restless. She no know wetin to do again. Either to call you now or to do something, she doesn't know." My people, no be small thing o. Make una drop una opinions. Na Patience Blogs TV dey bring the update. I go catch una for my next one. Una bye bye o.